asali satu anafi kasratil akli kilatal fahmi wal ilmi niku. Niki lek diurut dari asalnya minhaj niku jalan, minhajul abidin jalannya orang-orang ibadah, bahwa Allah Ta'ala memerintahkan kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad dan memerintahkan kepada umat Muhammad hanya satu hal, yaitu adalah takwa. Yang didhawuhno walaqad wasainal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Wa wasainal ladzina utul kitaba min qablikum, aku perintahkan kepada orang-orang yang saya kasih kitab sebelum engkau Muhammad, wa iyyakum dan kepada semua engkau wahai umat Muhammad. Apa perintahnya? Anittaqullah, takwa kepada Allah. Takwa kepada Allah yang jamek manek kemarin disebutkan oleh Imam Ghazali, yaitu meninggalkan sesuatu yang tidak bahaya, khawatir terjadi pada bahaya. Niku sing diarani takwa. Karena Kanjeng Nabi dawuh la yabluhu al-abdu ayakuna muttaqiyan hatta yada'a ma la ba'sa bi hadaron mimma bi ba'sun. Seorang hamba tidak bisa mencapai derajat muttaqi melainkan meninggalkan, kalau belum meninggalkan sesuatu yang tidak bahaya, khawatir terjadinya perkara yang bahaya. Dan takwa itu merupakan solusi dari segala hal. Apike wong niku sing dipandang bukan ibadahnya, bukan materinya, bukan perkasanya. Yang dipandang di hadapan Allah adalah takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahkan orang takwa akan mendapatkan solusi dari segala kesulitan dunia dan akhirat. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Orang takwa kepada Allah akan sukses. Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Sudah macam-macam dalile. Kemudian takwa itu adalah meninggalkan sesuatu yang tidak bahaya, khawatir terjadinya bahaya. Apa sesuatu yang tidak bahaya mengakibatkan bahaya? Yaitu kabeh ono 5. Berarti di dalam takwa menjaga perkara 5, yang perkara 5 ini tidak membahayakan, namun hadirnya bahaya, datangnya malapetaka karena 5 hal ini. Apa? 1, penglihatan. Makanya oleh Allah diberitahukan qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum wallahu khabirum bima ya'malun. Bahwa menjaga mata, memejamkan mata itu ada 3 faedah, 3 pokok yang telah diberitahukan oleh Allah. 1, merupakan adab, tata cara kita mengikuti kepada majikan yang telah memerintahkan kepada kita untuk yahudduna min absarihim. Kedua, di situ ada janji. Barang siapa bisa menjaga mata, penglihatan, akan mendapatkan azka lahum,
Azka itu ada dua pemahaman. Satu, azka adalah bersih, zaka yuzaki tazkiyan tazkiyatan tazkaan tizkaan, muzakkan, yang berarti orang yang tidak melepaskan penglihatan dalam segala hal akan mengakibatkan hatinya bersih. Kedua, azka bimakna tanmiyah, zakat lugotan an nama munda. Orang yang bisa menjaga penglihatan akan meningkat di dalam ibadahnya, dengan penjelasan yang panjang lebar kemarin. Ketiga, ada warning, perhatian itu peringatan, perhatian kurang peringatan. Ini ku wallahu khabir bima ya'malun. Siapa yang mengumbar Allah akan tahu, yang semuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Ini satu, meripat. Kedua, harus menjaga telinga, karena walaupun tidak melihat tapi mendengarkan juga mengakibatkan butek. Ketiga, lisan. Walaupun toh tidak ada tulangnya, tapi yang mengakibatkan bahaya besar, terjerumusnya orang pada jurang neraka itu karena lisan. Keempat, hati, karena tempatnya melihat pada Allah. Kelima, perut itu tidak membahayakan, tapi terjadinya bahaya semuanya dari perut. Nah, untuk perut dijaga dari apa? Ada tiga hal. Satu, dijaga dari perkara haram, karena peringatan dari Allah, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Orang yang makan hartanya anak yatim dengan cara zalim berarti makan api neraka. Dan kullu lahmin yang nabata min suktin fannaru aula bihi. Orang yang makanannya haram akan pekerjaannya selalu cenderung pada haram. Kedua, menjauhi syubhat, karena orang yang makan syubhat apalagi haram itu akan ditolak, tidak diberi pertolongan untuk melakukan ibadah. Karena Allah Ta'ala telah melarang kita junub masuk di dalam rumahnya orang hadas dari memegang kitabnya. Wala junuban illa abilisabil hatta tertasilu dan la yamassuhu ilal mutahharun. Padahal janabat dan hadas amrun mubah. Bagaimana dengan orang yang tenggelam di dalam haram dengan najis atau subhat? Kapan bisa diundang oleh Allah Ta'ala? Ini ketika dijauhkan dari fuduli, makan berlebihan. Kesimpulan bahwa semua tenaga yang ada diri kita itu karena dari bahan bakar yang berupa makanan. Ketika makanan itu haram, maka pekerjaan yang timbul adalah selalu cenderung pada perkara haram. Ketika makanannya itu syubhat, perbuatannya ini cenderung pada hal yang syubhat. Ketika makanannya itu fudul, cenderung perbuatannya dalam hal yang fudul. Fudul itu tidak ada gunanya. Makanannya halal tapi berlebihan, sampai makan sampai kenyang karena enak nikmati, bukan sekedar untuk bisa berdiri, tidak, tapi sampai kenyang. Maka yang terjadi pada badan kita akan melakukan perbuatan-perbuatan yang fuduli, yang delok TV, jagongan, sekak,
Doremi, kok Doremi apa? Domino, Remi dan sebagainya. Itu udah Arab. Tapi fudul, jagongan fudul. Mau apa jagongan ae? Mangan war ndelok TV, ngrungokno musik. Baik bersamaan dengan maktub YouTube. Ini YouTube maktub. Mbah Google, Mbah napa manika Facebook, Mbah Twitter. Semacam itu karena timbul dari makanan yang fuduli. Masya Allah. Makanya cukup kita mengendalikan makanan atau perbuatan kita dengan mengendalikan makanan, dengan mengendalikan dalam pekerjaan. Sehingga Syed Abdul Qadir Al-Jilani Quddasyasirah mengatakan, siapa saja, jadi kalau saya ingin tahu bagaimana kamu bekerja, halal atau tidak, saya tidak usah melihat ke pasar bagaimana kamu cara menimbang, bagaimana cara kamu mentakar, tapi cukup saya melihat kau gunakan apa uang itu. Nah, ini cukup, itulah hasil kerjamu ya seperti itu. Ketika kamu seperti lagi Syekh Bisri Al-Hafi dipamiti oleh seseorang akan haji yang kesekian kali. Lalu dia katakan kepada orang yang pamitan tadi, berapa uang yang kau siapkan untuk berangkat haji? 10 dirham Kiai, 1000 dirham Kiai. Oke, kamu akan haji kesekian kali untuk apa? Mencari ridho Allah, untuk kangen Mekah, kangen Madinah, atau terlalu banyak uang, kakean duit. Kemudian dia mengatakan, kalau ditanya semacam itu, saya yakin semuanya akan mengatakan, tidak Kiai, itu mencari ridho Allah. Kalau kamu betul mencari ridho Allah, bagaimana kalau uang 1000 dirham tidak kau berangkat, tidak gunakan untuk berangkat haji, tapi kamu mendapat ridho dari Allah, bagaimana? Oke Kiai, ya sudah, uang itu kau gunakan untuk biaya anak fakir miskin, kau biaya anak yatim, yaitu kau biaya anak janda yang pekerjaannya layak mutu walayahya, tidak permutu kakian biaya, sementara anaknya banyak, kamu lunasi hutang-hutangnya. Baru ditanting seperti itu dia mengatakan, maaf Kiai, azmi alal haj qawiyun, keinginan saya untuk haji ini sudah bulat, bukan loncong Kiai, bulat. Secara ini wis mantep. Baru Bisri Al-Hafi bujeng, ya tabassamu, dia dengan iltias bayataf itu dan menoleh mengatakan, ya itulah uang yang kau dapatkan dari subhat, maka kau tasarrufkan untuk subhat. Bagaimana mungkin untuk haji yang kesekian kali dikatakan subhat? Nah ini loh. Nah, ini kalau diutarakan zaman sekarang banyak yang ngamuk nih. Karena memang kebanyakan mereka subhat. Bagaimana mungkin haji yang kesekian kali dia subhat? Karena haji yang akan datang itu dia mengabaikan kewajiban membantu kepada fuqara masakin, membantu kepada anak yatim,
tapi malah digunakan untuk kesunatan. Makanya beliau mengatakan i'anatul muhtaj wa ighasatul malghus khairun min mi'ati hajjatin ba'dal Islam. Ketahuilah, membantu kepada orang yang sangat terjepit, yang sangat membutuhkan, ini lebih baik dibandingkan haji 100 kali selain haji niki lho sing ngene iki jan masyaallah angel. Enggak pati terasa. Tapi yo umroh balak-balik dijauk nang masjid dijalani ora oleh. Gunakan buku rumah sakit enggak oleh, tapi lek digawe umroh oke. Dikira umroh pahalanya sekian-sekian, padahal karo umroh ini umroh 100 kali masih lebih baik untuk bantu kepada yang membutuhkan. Tapi enggak gaya kayak enek khazun nafsi. Nah, semacam itu. Dari situ sangat nampak sekali bahwa makananmu akan berpengaruh atas perbuatanmu. Karena itu silakan kau makan apa saja. Makan kata, makan tekek, makan kalalawar, akan terjadi corona. Nah, ini. Yes. Fudulul halal ini adalah merupakan bahaya seorang hamba, ujian bagi orang ahli ijtihad. Di situ dikatakan kalau orang makan kenyang, makannya sampai kenyang, akan ada bahaya setidaknya 10. Pertama, atine atos, cahayanya hilang. Atine atos, cahayane hilang. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, la tumitul qalba bi kasrati ta'am wasyarab fa innal qalba yamutu kazzar'i idza kasura alail ma. Jangan kau padamkan, ya, maksud jangan kau bunuh, jangan kau padamkan, jangan kau matikan hatimu dengan banyak makan dan minum, karena hati bisa mati seperti halnya tanaman gogo bisa mati karena terlalu banyak air. Ternyata sebagian salihin menyerupakan maidah waduk itu seperti halnya kidir kendil yang ada di bawah hati, yang di situ akan umep. Sedangkan kokos itu yang naik ini dari kidir tersebut. Kebanyakan daripada kokos tersebut akan memadamkan, akan menggelapkan pada hati dan akan menghitamkan kepada hati. Ini kita antarani. Wis gampangan maneh yang kita tahu bahwa makanan itu akan mengakibatkan kendune anggota. Fitnatul la'do wahai jawah wa in fasal fudul wal fasad. Mergo ketika wetengi niku wareg mripate kepingin macem-macem, kupingi kepingin ngrungokno barang-barang dan lain sebagainya. Dan yang bisa kita lihat dan kita buktikan ketika berbuka puasa sampai kenyang, maka sudah tidak mugo-mugo maneh, engko trawehe mesti ngantuk lan aras-arasen, dipeksa iso traweh gak iso rasa nikmat. Wis jelas niku punan. Dan itu juga dialami, sudah ngalami sendiri, sudah melaksanakan. Tapi ngono lek waktu mangan kongkon wis salah, wis cukup ngono ora gelem ya. Sik enak gitu nih. Ya memang enak, tapi bahayanya itu yang merugikan. Wes. Yang ketiga apa kawan? Ketiga bahwa banyak makan yang melebihi dari batas kenyang itu akan mengakibatkan bodoh, gampangan
bodoh alias dedel. Mulane wong biyen niku lek nuturi aja akeh-akeh lek mangan marakno bodoh ngoten pamean. Dalam Ihya Kanjeng Nabi mengatakan al fitnatu asludda wal khimyatu asluddawa wa awidu kulla jismin ma'tada. Makan akeh pokok dari semua penyakit. Pencegahan adalah pokok dari semua obat. Tarak pokok dari semua obat. Tarak berarti aja mangan akeh. Niku pokok dari semua obat. Melani wa awidu kulla jismin ma'tada. Biasakan setiap jisim dengan apa yang sudah terbiasa saja, gak usah berlebihan. Walakot sotakolan demi yakti teman-teman jujur bener sapa Ad-Darani rahimallahu khaisul qol. Darani niku salah satu rijalut thariqah, mursyid thariqah yang dari golongan sadah, thariqatus sadah, habaib wa arbabul jiddi fil mujahadah, dan orang yang sangat tekun. Jadi niku teman-teman ini niku tekun di dalam ibadah. Beliau itu wafat tahun 205. Pasti pas zaman Imam Syafi'i. Wakilah 215. Daerah Damaskus. Ya jauh. Iza aradta hajatan min hawaijid dunya wal akhirati fala takul hatta takdiyaha. Ya. Niki konsep bener nih. Sampean kepingin rabi, kepingin rabi, konsepnya ojo mangan sadurunge rabi. Wong demo ayo gak mangan kok ngile. Ila arotai dalam mari kalane ngarepaken sira hajatan ing kebutuhan min hawaijid dunya. Kalau panjenengan mempunyai kebutuhan urusan dunia apapun, wal akhirah, tidak hanya dunia tok, kebutuhan akhirat. Fala takul moko jembangan sira hatta takdiya sing nekani sira hajat. Jangan makan sebelum kamu mendapatkan kebutuhanmu itu. Piye? Oleh rabi cok mangan dhisik lek durung duwe bojo. Oleh iya sampai luwe. Napa gak mangan? Aku gak mangan lek durung oleh bojo. Gue sesuai ngesakno. Wah ngono. Kenapa fa inal akla maka muslim mangan iku yughayyirul akla. Ngerubah apa si akal al akla ing akal. Sebab makan itu bisa merubah kepada akal. Bisa merubah kepada akal, mempengaruhi kepada akal. Sing asale heeh male ora, sing asale ora heeh mergo diwenehi mangan. Wis. Setiap engkau menginginkan kebutuhan dunia dan akhirat, jangan makan sebelum terpenuhi kebutuhan itu, karena makan bisa merubah pada akal. Wa dha amrun zahirun. Dalam hal dikatakan wa dha utawi kiki dawuhe atau al aklah yughayyirul akal. Untuk atau tema kola daroni iku amrun perkara zahirun kang welo-welo. Ali mau kang ngerti ing adal amu sapa man iwang ikhtabarahu kang jajal sapa man ing adal. Akan tahu siapa yang mau membuktikan. Wis sampai pani apa ora wisan. Lek gak membuktikan sampai kapanpun Anda enggak tahu. Kepingin sepeda motor, ora usah mangan sadurunge duwe sepeda motor.
gak mangan sak durung oleh. Nanti hasil. Wa innal aqla yughayyirul aql. Malah jawaken iki asli zahir welo-welo bagi orang yang mau praktek. Mau coba. Wani ora? Butuh uang. Jangan makan sebelum mendapatkan. Iki dawuhe Daroni. Sedaroni niku termasuk sing nafsiri waliman khaufa maqama rabbi jannatan niku bahwa orang yang takut kepada Allah akan mendapatkan surga dunia dan akhirat. Niku wafate tahun Imam Syafi'i. Periode Imam Syafi'i niku waliullah. Termasuk Sadat. Sadat niku habaib mursyid toreko sik habaib. Ya ngoten. Wis terserah panjenengan. Percaya karepmu enggak percaya karepmu. Kula namung maca. Nyampeaken teng mriki ngoten. Siapa saja yang menginginkan kebutuhan dunia dan akhirat tercapai, jangan makan sebelum kebutuhanmu tercapai. Dan ini mujarab, ini zahir, ini nyata bagi orang yang mau membuktikan. Tinggal panjenengan wani apa ora. Kepengin wayuh, aja mangan. Takoni karo bojone apa to, Mas? Pokoke aku durung di bojo maneh ora mangan. Jadi bojone mangan karo buka mangan. Lek pancen kepingin temen. Kenapa? Ketika Anda mempunyai keinginan yang sungguh-sungguh, maka akan dipenuhi oleh Allah Ta'ala. Sebab ma asrafa ilal ijabati min fakirin. Tidak ada Tomatuli balaka syai'un mislul iddirar. Tidak ada hal yang bisa mengakibatkan donga mustajabah selain daripada sangat membutuhkan. Makanya mintalah kepada Allah dalam hal-hal yang kamu sangat membutuhkan, yang betul-betul kamu sangat membutuhkan. Ora usah njaluk sing gak dibutuhno. Dene dikeki ya monggo ngoten lho. Matulibah lil fa'il syai'un mislul iltirar. Tidak ada hal yang bisa mengakibatkan ijabah doa kecuali ghayatul faqah. Itirar ghayatul faqah. Lah ini didawakan wala asrafa fil mawahib ilaika mislul zullati wal iftikar. Tidak ada yang mempercepat pemberian dari Allah setara dengan kondisi sangat asor, kondisi sangat membutuhkan. Wis lak wis gak enek sing dipangan, wis mumet misalnya, bojo purik, wis njaluk waktu niku. Dan aja mangan. Aja mangan njaluk nang pangeran. Diwenehi pun. Tapi lek ojo leke perkara ora but, itu berarti gak hajat ngono lho. Hajat itu ketika kita gak mendapatkan itu sangat sangsara. Ini jeneng hajat. Ya napa? Dipanjenengan sangat membutuhkan, lek ora duwe iku soro. Lek pancen ngono laksanakno aja mangan. Terus njaluk karo pangeran. Wis ngono ae. Ya karo usaha. Niku diangen-angen dicateti. Niku dawuh Syekh Daroni. Jenenge Abu Sulaiman Ad-Daroni. Abu Sulaiman Ad-Daroni. Arabiatu
utawi bahaya kang nomor 4. Bahayane wareg sing nomor 4. Iku anabi kasratil akli. Temen setune iku tetep ing dalem akeh mangani kilatal ibadah. Iki lho jelas, wong akeh mangani jelas titik ibadah. Titik mangani akeh ibadah. Kenapa? Fa innal insana maka temene menungso iku iza aksara dalam mari kalen ngakeaken sapa insan alakra ing mangan sakula moko abot badanu badane insan wa ghalapat ulang glinding insan glindhe apa ae aku mripat lorone insan alias liep-liep bahasa Inggrisnya ngantuk wa fatarot lan kendu niku ya lemes barang kendu niku lemes apa ada pira-pira anggota insan fala yajimu ora teka min sange insan apa syai'un wa ini sedada lan lamun nemen-nemen sapa insan ilan nau manging turu kal jifati kaya wa ini sedada ilan nau makal jifati kaya dene batang al mulkati kang den niku lho jenenge al mulkati kang den buang dikelimbrukno ing dalam bumi. Sing nomor 4 bahayane mangan akeh. Titik ibadahi. Kenapa? Manusia itu kalau banyak makannya badane abot. Tangi abot kapan ngadeg karep lungguh abot. Kapan lungguh arep sujud abot, kapan sujud arep tangi abot. Buktine lek waktu poso kakean buka ora kuat. Traweh. Wis nyoto niku punan. Nyoto. Padahal kalau buka hanya secukup setitik plek traweh terengginas. Kan nyoto niku punan. Tapi ngono iku lho kok yo panggah gak sadar-sadar ya. Kalah karo nafsu. Nafsu apa nafsu makan. Ini kan perai ini lho. Tibake perai ini lho ninggalno iki pancen ibadah sing angel. Dawuh Imam Ghazali ninggalno karo nglakoni itu karo taat gampang taat, gampang lakoni. Nek nglakoni dipaksa sik kena. Ninggalno iki lho angel. Padahal cara ini kan ninggalno iku mboten buntu apa-apa ora modal. Mangan kan jenengan kan nek ninggalno kan ora modal sing liya kan ya wis ah. Ngono lek kon balik kaya angel, Aja balik wis ngono lho. Dia gampang diomongno ari. Anggotane menjadi kendu. Anggotane menjadi kendu. Sehingga tidak pernah terjadi sesuatu apapun. Walaupun dia itu berusaha turu kaya dene batang, tanginya ya panggah kendu. Mari turu tangi ya aras. Ajar mangono wareg terus turu, tangine apa terginas ora. Tangi ya waras-arasen. Niku pun jenengan buktiaken dhewe pun. Iki kula percaya 100%, 200% pun percaya nih. 1000% percaya. Niki nyata dan fakta. Dan saya kira kula panjenengan nggih pun ngalami temenanan ya. Wis niku wae lho kan ajal dibuktekno waktu Ramadan niku bukane mari mangan terus kolak terus kopi kalau waya traweh. Senajan panjenengan babuk terus tangi panggah ora enek terginasi. Ini mangan iki ngeten iki.
Mulane wong kuno biyen niku gak gelem mangan enak-enak niku mergo wedi lek gak iso ngerim. Lek ngangani enak niku ngerime luwih angel. Lek mangani ora pati enak kan rada ora pati sara to. Lah mulane wong biyen niku kadang lek masak niku dicampur karo krikil. Lha mergo apa ben angel lek mangan. Saiki campur krikil golek sing gak enek krikile kok pecel. Insyaallah. Walau kecilalan teman-teman dan ucapaken apa idza kunta batinan famuddan nafsaka zamina. Yani idza kunta dalam adikalane ana sapa sira iku batinan gedhe wetenge mergo akeh mangani utawa batinan iku akeh mangani sing ngoten mawon. Bahasa Inggrisnya drembo, nggih drembo, ruso, lain dari ruso drembo, ruso mangani. Ya fa'udda mengko milang-milang sira nafsake ngawak sira zabidan ing wong kang lumpuh. Ai zamanan tawilan. Barotun yatim zamanan tamilan. Kalau kamu banyak makani, anggap saja kamu itu wong lumpuh. Kenapa kok diarani wong lumpuh? Sebab sudah jelas tidak mampu bergerak. Wong ngake mangani malah gak mampu bergerak. Mikul mawon kakean mangan ning merono langsung mangan. Yo senep wetenge. Mulane aja mangan akeh-akeh. Aduh, ngeten niku ngate ngandani ya isin. Wetenge gedhe ngene iki jelasake mangane kok. Mulane Syekh Al-Wahidi mengatakan walaqad dzukira teman-teman dan tuturaken an Yahya alaihissalam anak iblisa. Teman setune iblis. Di awal man aman Nabi Isa Yahya alaihissalam. Pertama kali orang yang iman kepada Nabi Isa adalah Nabi Yahya. Nah Nabi Yahya niku luwih tuwa tinimbang Nabi Isa. Ing atase Nabi kita alaihissalam. Nabi Yahya niku dipateni sadurunge bapake Nabi Zakaria. Nabi Yahya niku dipateni sadurunge bapake niku Nabi Zakaria. Nabi Zakaria dipateni janjine Allah kepada kita. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum matsalul ladzina khalau min qablikum massatumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Apakah mengira akan masuk surga tanpa mendapatkan ujian dan cobaan sebagaimana yang terjadi pada umat-umat sebelum engkau wahai umat Muhammad. Masatumul ba'sa wad-dharra, dia itu melarat dan bahaya sampai ketika Nabi Zakaria alaihissalatu wassalam sang soroni dia digeraji ketika masuk di dalam kayu pohon yang mangap terus dia masuk. Iblis ngandani kalau Zakaria akhirnya digeraji muni atuh dibatangi karo malaikat Jibril, ayo muni atuh sepisan maneh tak gosok sangka kenabianmu. Ngoten hari diam. Kayak ngoten gitu Nabi niku. Kita sik penak sian. Jadi Nabi Yahya niku dibunuh sebelum ayahnya. Sebelum Nabi Zakaria. Keutamaannya beliau sangat masyhur. Dan dia dibunuh dalam keadaan zalim syahidan. Sampai kepalanya niku diambil dimasukkan pada
Tostin napa niku jenenge Bogor. Sehingga Gusti Allah sangat marah terhadap yang membunuh. Kemudian yang membunuh dikuasai oleh Bukhtunsor dan para tentarane Bukhtunsor. Fajasu khilalat diyar wa kana wa'dam maf'ula. Nabi Yahya niku nate kepanggih dateng iblis, kepanggih iblis. Pada anak iblis ku badha ngedeng. Ngedeng niku mejeng. Utawa ora lek manane paneh badha pendeta-pendete sapa iblis. Lagu maring Nabi Zakaria wa alaihi lan iku tetep ing atase iblis ma'aliku ta pira-pira cantolan. Jadi Nabi Zakaria niku ketemu karo iblis nggawa pira-pira cantolan sing digawe nyantolno daging niku. Cantolane daging gantol-gantol no. Faqala maka dawuh lahu maring iblis sapa Yahya. Mahadhi. Maiku apa ati utahe iki cantolan. Iblis, apa cantolan iki? Apa iki? Jare iblis. Faqala hadhihi asyahwat. Cantolan-cantolan iki syahwat. Syahwat. Syahwat ini alat untuk memburu manusia. Alat kang asidu kang mburu sapa ingsun. Biya kelawan syahwat untuk kelawan ma'alik Bani Adam. Ini alat untuk mancing. Begitu lek masangi ini kok, besangi. Lek manuk kaya mancing, manuk apa jenenge? Besangan lek iwak mancing. Lek manuk apa jenenge? Ya pokoke jaring lho lek, macan, anu kaya jaring ngono kae. Jebak. Iki alat buru saya. Faqala maka dawuh sapa Nabi Zakaria Nabi Yahya lagu maring iblis. Iblis, hal tajidu to nemu sira limaring ingsun fi dalem alik sianing siji-siji. Maaf. Dari beberapa syahwat yang kau bawa itu, adakah yang pas untuk saya? Yakni yang milik saya ya apa yang enek kuno. Syahwatku ya apa enek sing nang kuno. Masuke cantolan di kuno. Kala lah ka enek awakmu jenengan ora enek dan dobol awakmu iku. Lah kok ora iso? Ila anaka kang temune sira ku sabak tawarak sira. Zatai lailatin dalam waktu wengi. Fatakolna kamu kok ngebotaken ing sirane salat. Gak tau enek cantolan iki nang awakmu kejaba pas kowe tau wareg sepisan gitu. Waktu bengi-bengi awakmu wareg iku tak cantol ya gandol mura kuwi rasa-rasen salat. Niku rahasia niku. Ya Nabi Zakaria ini Nabi enek gak tau lek saiki gak enek goleki cantolamu gak enek. Hanya sepisan waktu kuwi mangan wareg kae langsung tak gantol. Kowe tadi salat ketil gak kuat ini. Ngadeg ora kuat. Terus kate tangi yo ora kuat. Ya iku tak cantoli kuwi mergo kuwi mangan wareg. Terus akhirnya Nabi Zakaria dawuh, Nabi Yahya, kala sapa ya alaihi salam, wis lajaroma gak masalah wis. Tapi ngerti yo, anila asba'u ba'daha abada. Mulai ini janji aku rati wareg blas. Inilah asba'u ba'daha abada. Sakwise wareg iki aku ora bakal wareg maneh wis. Itu yang pertama dan yang terakhir. Yang terakhir, kau yang mengawali dan juga yang mengakhiri. Kau yang ngawali, kau yang mengakhiri, Terus dari iblis, ya wis, walajar wa iblis, lajar mah, ya wis gak masalah. Tapi inget toh, inilah ansahu ba'da akadan abada. Aku ora baki ngilingno wong belas sauleyane awakmu. Wis awakmu kutok sing tak bocori. Ora bakal ana wong sing tak bocorno maneh. Lha niki
panjenengan dikai bocoran kali Nabi Zakaria, ora kok iblis itu. Niki rahasiane iblis wis gak kena diomong-omong maneh pisan. Nabi Zakaria begitu mantun kena jaring sepisan niku. Gara-gara warak sepisan kena jaring sepisan. Lah kita dijaringi balak-balik digudai karo iblis. Niki jari iblis. Katene surat iblis. Kedulinan. Nggih kita ini kedulinan. Mergo cantolane akeh niku. Mripate digantol, ora mau cangkeme digantol, akhire ngantuk ae. Gara-gara apa? Mergo warak. Aduh. Fadhihi fi man lam yasba fi umri ila lailatan. Coba. Fadhi mangkau tawi iki cerita. Iku fiman ing dalam wong lam yasbak kang ora tau warak belas fi umri ing dalam umur man ila lailatan. Bagaimana tidak? Janji itu telah dilakukan dilakukan oleh orang yang tidak pernah kenyang sama sekali kecuali satu malam tok. Kita tidak pernah lapar sama sekali kecuali satu malam tok. Beda ngoten lho. Kira Nabi Zakaria beda. Nabi Zakaria tidak pernah lek makani setitik, kita setitik maam. Kalau beliau tidurnya sedikit, kita sedikit tidur. Mereka istirahatnya setitik, kita setitik istirahat. Ngono ae. Mereka niku lungguhe setitik, kita titik-titik lungguh neprok. Sing niku tok jenenge beda. Mengapa duduk Nabi ya? Wa kaifa mukhalika ya apa biman kelan wong layaju kang ora tau luwe semua man fi umri lailatan. Jadi bagaimana kalau ada orang yang satu malam pun tidak pernah lapar? Ya digantoli terus. Orang yang tidak pernah kenyang sama sekali kecuali satu malam itu saja kena kantol sian. Bagaimana orang yang tidak pernah kenyang, tidak punya lapar sama sekali, satu malam pun tidak pernah lapar, ya kena kantoli terus. Nek jenenge iblis wae iku ora tak kantoli iku san, wis otomatis ora usah. Ora cantolane wis otomatis niku pisan. Masyaallah. Sumayat ma umangka nuli ngarep-ngarep sapa siman fil ibadah. Wa qala Sufyan rahimallah al ibadatu ta ibadah iku khirfatun penggawean. Al ibadatu iku khirfatun penggawean, tukang. Wa kanu dua utawi tokone ibadah iku al khalwatu depis. Depis niku dhewe nyepi bersembuh delik. Wa ala dua utawi alati khirfah atau ibadah iku al mujmajaah. Bila sampean kepingin iso nukang, ya harus punya tukuni tempati, ya harus punya alat. Lah alate apa? Alate ibadah niku luwe, tukune niku khalwah. Lah ya akeh wong ora iso kongkon tembus akeh riyai. Al-khamisatu ta kang 65 iku ana fi akli fi kasratil akli, temen sunya akeh manganiku fakda halawatil ibadah, gak iso ngrasakno manis ibadah niku pun sampean nek marek kuwi salah kon khusyuk mboten saged. Karena khusyuk niku harus mengendorkan semua badan kita, semuanya kendor. Lek watenge marek ora iso kon kendor, mboten saged. Ini ati lek panjenengan kepingin salat khusyuk luwe ya. Lek gak waktu mangan nggih. Lek waktu mangan temenanan duh. Kon prayang angel. Kala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, masabitu ora warek sapa ingsun mundu aslamtu ing dalem mulai atau awet saking manjing Islam ingsun
li ajidak rento nemu ingsun khalawata ibadati rabbi ing manisi ibadah ing pangeran ingsun wa marawaitunan ora tau seger ingsun. Seger niku ya sampai seger dingelak terus mundu asram tu awit saking Islam ingsun istiakon krana beronto ilalika rabbi maring ketemu pangeran ingsun. Ya Allah, delok kayak ngene iki lek kita dalam sisi mangan karo para sahabat baina sama was sumber minyak kan. Nggih baina sama was sumber minyak. Ati Ibnu Abi Bakar niku mboten nate luwe semenjak dhek, kok mboten nate luwe, mboten nate wareg, ndak pernah kenyang semenjak dia masuk Islam. Ndak pernah seger. Jadi selalu ngelak tok karena sangat haus ketemu dengan Allah. Lho koyo ngoten. Kita ora tahu lho ngene ya maju mundu aslam tu atau mundu istu mulai urip ingsun ora tahu luwe sithik bengok-bengok ya Allah ngene gak padha wa dzihi utawi iki sifat ngeniku ninggalno mangan ninggalno luwe ing dalem mangan ninggalno seger ing dalem ngombe iku sifatul mukasafin sifate pira-pira wong kang den buka atine. Lek kita masalahe gak dibuka ditutup ya akhire ya ora iso ngoten lho. Pakana mengkono sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu mukasafan dan buka atine. Wa ilailan maring kana Abu Bakar mukasafan asyara wa isyara sapa Kanjeng Nabi alaihi salam bikali kandhai Kanjeng Nabi. Ma fadolakum Abu Bakrin bi fadli saumin wala salatin. Wa inna ma huwa bi syai'in mukira fi nafsi. Ngono ae. Jadi Abu Bakar niku orang yang mukasafah. Orang yang kebuka hati nih. Abu Bakar niku Abdullah bin Utsman At-Taimi As-Siddiq. Yakni buka niku sangka asror al-ilahiyah. Saking anane kebuka niku Kanjeng Nabi syarah ma fadolakum. Orang ngungkuli ing sira kabeh sapa Abu Bakrin bi fadli saumin wala salatin. Abu Bakar lebih mulia daripada kamu tidak karena puasa atau tidak karena posone akeh wala salatin lan ora krana akeh salati. Wa inna ma huwa ngin besine ngutamani ing sira kabeh sapa Abu Bakrin bisain kelan suci-wiji Abi riwayatin bisirin kelawan siri yoni mukira kang den tetepaken atau den seleaken apa sesek fi nafsin dalam atine Abu Bakar. Ini loh mulane ketika Rasulullah mengaku Isra Mi'raj dan merupakan hal yang dijadikan sebagai alat untuk menjatuhkan Rasulullah oleh Abu Jahal. Seraya mengatakan kepada Abu Jahal, kepada Abu Bakar, bagaimana temanmu kok semakin sampel ngomong ke jadi tadi malam kau datang ke Masjidil Aqsa terus ke Masjidil Aqsa, padahal itu perjalanan 1 bulan hanya setengah malam. Bagaimana? Karena Abu Bakar ada siri mengatakan lebih dari itu saya percaya kalau yang mengatakan itu Muhammad. Ngoten dari. Jajar lebih dari itu loh saya percaya. Wah dari Abu Bakar saya Abu Jahal duh podo gendenge gini.
Masya Allah. Ini gila nih sampai dari Nabi Abu Bakar mengutamakan mulia dari kamu itu bukan karena banyak makan, bukan banyak sholatnya, bukan banyak puasanya, tapi karena ada siri yang ada di dalam hatinya. Wa qala Adaroni Abu Sulaiman Adaroni iltasak aku akhlama takunul ibadah idzal tazaqo batni bidhari. Ini lho. Akhlama utawi luweh akhlama takunu ing dalem utawi luweh manis-manise anane apa ibadah akhlama utawi manis-manis perkara takunu kang ana kang temu apa ibadah manis-manis ibadah enak-enak ibadah nikmat-nikmate ibadah bagi saya idal tazaqo ing dalam mari kalan idal tasawuf dalam ketemu apa batni weteng ingsun bidhari lek petenge karo gegere mepet pat saiki ora mepet malah wetenge blenduk nang ngarep. Masya Allah. Ini loh Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani lahir wafat tahun 2205 mengatakan paling manis-manisnya ibadah yang ku alami ketika punggungku bertemu dengan perutku. Berarti gandeng den. Beliau niku kuat gak dahar sampai 150 hari. Kuat gak dahar. Niku pun berlebih di atas kebiasaan orang. Asa di 1 nomor 6 sian ke temen ya wis dari ini yang penting ditang letakkan dan badan